Не рвылбоны царды нӕ арӕх бахъӕуы искӕй ӕххуыс. Уӕвгӕ, ирон адӕммӕ зын сахат кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууын нӕ удыхъӕды ӕвӕрд ис. Уыимӕ паддзахад дӕр архайы, царды зын уавӕрты чи бахауд ӕмӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонмӕ фӕкӕсыныл. Дыууӕ минӕм азы нӕ бӕстӕйы президент сфидар кодта социалон кусӕджы бон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ, ӕстӕм июны, ацы къабазы кусджыты номыл хъуысынц зӕрдиаг арфӕтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Уыдоныл а-изӕр ныхас цӕудзӕн нӕ студийы дӕр. Базы кусджыты кусджытӕ ӕмӕ сӕ минӕвӕрттӕ абон сты не студийы уазджытӕ дӕр ӕмӕ уын сӕ раргом кӕндзынӕн. Хъараты Маринӕ, Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат-Ныгуылӕн районы социалон хъахъхъӕнынады управленийы хицау. Джелыты Рита, горӕтгӕрон районы социалон службӕйы специалист, Томайты Роксана, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады пресс-секретарь ӕмӕ Джериаты Зӕлинӕ, Дзӕуджыхъӕуы ацӕргӕ адӕмӕн центры хайады хицау. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уын фыццаджыдӕр сымахӕн ӕмӕ уе мкусджытӕн, уӕ къабазы чи кусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Ӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕмӕй зын уавӕры чи бахауд, ӕххуысхъуаг чи у, уыдоны фарсмӕ ӕдзухдӕр кӕй вӕййут, уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр ахӕм лӕггадгӕнӕг куыст кӕнут, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр сымахӕй хуыздӕр ничи зоны. Маринӕ, ӕмӕ ӕппӕты фыццаг дӕу бафӕрсон. Ды разамынд дӕттыс ӕнӕхъӕн районӕн. Цӕгат-Ныгуылӕн район та егъау у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах бӕрны цы адӕм ис, уыдон дӕр бирӕ сты. Фылдӕр цавӕр фарстатимӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ цы ххуысхъуаг вӕййынц? Ӕртӕккӕ нӕ государствойы сӕрлӕууӕг Путин сывӕллӕттӕ цы бинонтӕй, уыдонӕн бирӕ льготтӕ радта пособиты хуыз. Ӕмӕ Иосы фарстаты тыххӕй цӕуынц махмӕ Иосы ныййарджытӕ. Ома фылдӕр уӕддӕр сывӕллӕтты тыххӕй, О, фылдӕр сывӕллӕтты тыххӕй у. Ноджы нӕм ис, мӕнӕ льготтӕ кӕй хонынц, ахӕм категорийы выплатӕтӕ дӕр. Ӕмӕ кӕнӕм выплатӕтӕ фӕллой ветерантӕн, хӕсты ветерантӕн, стӕй инвалидтӕ кӕй хонынц, ахӕм категорийӕн. Уӕлдай ӕргом нӕ паддзахад разылдта йӕхи ӕртӕ сывӕллоны кӕмӕн и, ахӕм бинонтӕн. Ну, уыдон фыццаджыдӕр у. Льготӕты кой скодтай ӕмӕ дӕ афӕрсон, ацы аз исты ивддзинӕдтӕ ӕрцыд льготӕтӕ фидыны хъуыддаджы, кӕнӕ сӕ бӕрцы? Нӕ, ацы аз нӕ. Фӕстаг хатт закъон ивд рацыди 2016 азы. Уый сывӕллӕттӕн? Нӕ, льготӕтӕ ацӕргӕ адӕмӕн. Ацӕргӕ адӕмӕн. Хорз. Рита, дӕу дӕр афӕрсон. Табуафси. Ды, ӕвӕццӕгӕн, иугӕр Маринӕ йе ргом фылдӕр сывӕллӕттӕм аздӕхта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сымахмӕ та ацӕргӕ адӕм фылдӕр и. Цӕмӕ гӕсгӕ, кӕд рӕдийын миййаг, уымӕн ӕмӕ районтӕй фӕсивӕд уӕддӕр горӕттӕм цӕуынц. Нӕ, махмӕ раст зӕгъыс, Жаннӕ, ацӕргӕ адӕм нӕм фылдӕр и хъӕуты. Горӕтгӕрон район дӕр гыццыл район нӕу, стыр у. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр махмӕ ис ӕртӕсӕдӕйы бӕрц адӕймаджы, кӕдоны сты, куыд ӕй зӕгъон, кӕдонмӕ цӕуы социалон кусӕг. Уыцы социалон кусӕг тынг ӕххуыс у ацӕргӕ адӕмӕн. Ома се ппӕт адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ӕххуысхъуаг чи у, уыдонӕн. Ӕппӕты разӕй адӕймаг ӕрбарвиты йӕ курдиат, мӕн ӕмӕ социалон кусӕджы ӕххуыс хъӕуы, зӕгъгӕ. Стӕй йын уый фӕстӕ бацӕуӕм ӕмӕ йӕ бабӕрӕг ӕй кӕнӕм, цыдӕриддӕр хъӕуы документаци, уыдон сымбырд кӕнӕм ӕмӕ йӕ нӕхӕдӕг, о, ӕппындӕр ӕй цӕуын никуыдӕм хъӕуы. Суанг дохтырты ӕвдисӕнтӕм гӕсгӕ дӕр бирӕты не мбӕлы исын. Раст бамбарут, кӕмӕй зӕгъын, уыдон. Ис ахӕм дохтыры ӕвдисӕнтӕ, ӕмӕ сын нӕй. Социалон кусӕг сӕм цӕмӕй цӕуа. Нӕ сын ӕмбӕлы, нӕ? Нӕ сын ӕмбӕлы, хо. Фӕлӕ мах нӕхӕдӕг къуырийы мидӕгӕй бабӕлвырд кӕнӕм ӕмӕ йӕ райсӕм нӕхимӕ, бафидар ын кӕнӕм социалон кусӕг. Ӕмӕ йӕм къуыри дыууӕ цыды фӕкӕны, скӕнӕм ын йӕхицӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, договор уырыссагау, йӕхи цы фӕнды, уыцы куыстытӕ равзары прескуранти министерствойы бӕлвырд аргъ исӕн у. Мӕ цы фӕнды, уыдон ын скӕнӕм. Йӕ афтӕ загътай, ома мах ӕрбацӕуӕм, бабӕрӕг кӕнӕм, ӕмӕ кӕмӕндӕрты не мбӕлы социалон кусӕджы ӕххуыс. Кӕмӕн не мбӕлы? Уымӕн ӕмӕ Роксана дӕр ӕвдисӕн у, цалдӕр хатты сӕмбӕлдыстӕм ахӕм фарстаимӕ, ӕмӕ чидӕр куры, афтӕмӕй та йын не мбӕлы. Не мбӕлы, кӕмӕн уый зонут, есть медицинон противопоказанитӕ йын куы уа, йе нозтмӕ здӕхт чи уа, психические отклоненитӕ кӕмӕн уа, кӕд ӕй раст нӕ дзурын, никӕй фхӕрын, раст мӕ бамбарут. Ома низ кӕмӕ хӕццӕ кӕны? Низ кӕмӕ хӕццӕ кӕны, йӕхи барӕй нӕ, фӕлӕ низ кӕмӕ. Ӕнӕуый та кӕйдӕриддӕр фӕнды, уыдоны райсӕм. Ис ма ахӕмтӕ, фӕлӕ бинонтимӕ дӕр чи цӕры, иуӕй-иу хатт нӕм ахӕмтӕ дӕр ӕрбадзурынц, мӕнӕ бинонтимӕ цӕрӕм, фӕлӕ йӕм уӕддӕр фӕкӕсын фӕхъӕуы, кӕм ын хос ӕрбахӕссын хъӕуы, кӕм ӕй дохтырмӕ кӕнын хъӕуы, фӕлӕ бинонтӕ иуылдӕр кусынц, о, ахӕмты дӕр райсӕм. Уый дӕр хорз у, Ис, стыр ахӕмты лӕггад дӕр у. исӕм, бинонтӕ мӕнӕ фӕзӕгъынц, ис та ахӕмтӕ ӕмӕ бирӕ цот сын и, фӕлӕ алчидӕр йӕ царды кой кӕны, йӕ царды фӕндагыл ацыди ӕмӕ иунӕгӕй баззад. Ома йӕ цотӕй дзӕгъӕл нӕ уадзынц, фӕлӕ уӕддӕр цард афтӕ у ӕмӕ алчидӕр йӕ царды кой кӕны. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй-иуты фӕфӕнды, ӕххуысдӕр сӕ уыйбӕрц нӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕ фарсмӕ исчи уа, Дзыхы зӕгъгӕ, ныхас, дзыхы ныхас йеддӕмӕ сӕ мӕнӕ Ныхасымбал мын уа. Ныхасымбал. Махӕн нӕ куыст, Жанна, куыд у, уый зоныс, куы нӕ йӕ уарзай, уӕд ӕмӕ кусӕн нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды дӕсныйад дӕр Ӕппӕты разӕй хъуамӕ уарзай дӕ куыст, адӕмы. Адӕмы. Адӕм, адӕм алыхуызон сты мӕ дӕ мидбылӕм куы бахудай, уӕд ын ӕвӕццӕгӕн хой дӕр ӕхсызгон уыдзӕн ас адӕймагӕн. Дӕ ныхас дын айстон иу гыццыл, цӕмӕн уый фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Ныртӕккӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕй алкӕй бон дӕр у ардӕм студимӕ ӕрбадзурын ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, раарфӕ кӕнын, кӕнӕ та исты фарста раттын. Ӕмӕ уын бацамондзыстӕм нӕ телефоны номыртӕ. Студимӕ ӕрбадзурӕн ис ахӕм номырмӕ гӕсгӕ: 72 28 86. Нӕ уазджытӕ уын дзуапп ратдзысты. Иугӕр ацӕргӕ адӕмыл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд ма нӕм ис иу уагдоны минӕвар. Ӕмӕ сымахмӕ та уӕлдай арӕх уазджытӕ сты. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕ, нӕ, Зӕлинӕ? Ды кусыс Дзӕуджыхъӕуы ацӕргӕ адӕмӕн центры хайады хицауӕй. Ӕмӕ хайады хицау куы айсӕм, уӕд центры кусӕг дӕ фыццаджыдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ Ритӕ куыд загъта, афтӕмӕй уыцы дӕсныйад куы нӕ уарзай, уӕд дзы ӕппындӕр нӕ бафӕстиат уыдзынӕ. О, ды нырма ӕрыгон сылгоймаг. Дӕ цардвӕндаг дӕ уырдӕм куыд ӕрбакодта? Ацӕргӕ адӕмимӕ кусын. Ӕртӕккӕ мӕхи бынтон ӕрыгон нӕ хонын, фӕлӕ уырдӕм ӕрбацыдтӕн бынтон ӕрыгонӕй. Куыддӕр ахуыргонд фӕдӕн, афтӕ ацыдтӕн. Мӕ гыццыл ерымӕ тынг уарзтон сывӕллӕтты ӕмӕ ацӕргӕ адӕмы. Ӕмӕ дыууӕ дипломы райстон, иу дзы у ахуыргӕнӕг, иннӕ та у социальный работник. Ӕмӕ дӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм иу ӕмвӕзадыл ӕвӕрд цӕмӕн сты? Цӕмӕй дӕм ӕнгӕс кӕсынц? Цӕмӕйдӕр ацӕргӕ адӕймаг сывӕллоны хуызӕн свӕййы. Как-то вот легко ранимый уырыссаг. Рӕвдыд уарзы, фӕлӕ тӕргайгӕнаг сывӕллоныл кӕд дӕ бон схъӕргӕнӕн у, уӕд ацӕргӕ адӕймагыл худгӕ йӕм дзур, дӕ мидбылтӕ йӕм бахуд, ӕдзухдӕр Хъавгӕ ныхас, нӕ? Хъавгӕ йӕм ныхас, ныхасгӕ йемӕ хъавгӕ, о. Цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ бакӕсӕм иу ӕрмӕгмӕ, систа йӕ ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ социалон кусӕджы тыххӕй. Уӕвгӕ, бирӕ сты ацы къабазы кусджытӕ ӕмӕ Роксанӕ дӕр зӕгъдзӕн, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ сымахмӕ сты. Сымах дӕр куыд хайадты кусджытӕ хуыздӕр зонут, Тынг бирӕ хорз кусджытӕ, арӕх иуӕй иннӕ хуыздӕр. Ӕмӕ се ппӕтыл афӕлгӕсын ахӕй дӕр нӕ бон нӕ баци, фӕлӕ иуы дӕнцӕгыл бацӕттӕ кодтам сымахӕн ӕрмӕг. Мӕм табуафси бакӕсут. Бирӕ адӕм афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ ацӕргӕ ӕххуысхъуаг кӕнӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны зӕрдӕтӕ балхӕнын зын у, зӕгъгӕ. Иуӕй раст сты, алкӕй бон нӕу йӕ цард адӕмӕн ӕххуысӕн снывонд кӕнын, уый ӕрдзӕй рахӕсгӕ миниуӕг у. Гӕззаты Эльвирӕ социалон службӕйы 30 азы кусы ӕмӕ зоны йӕ куысты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ, цӕмӕй кӕуыл ауды, уыдон ӕм се ргом раздахой, уый тыххӕй. Семӕ хъӕуы дзӕбӕх сдзурын, дзӕбӕх сӕм бахуд ӕмӕ зындзинад дзы ницы. Бауарзтон сӕ, бауарзтой мӕ ӕмӕ мӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ уыцы бон уже ӕрцӕудзынӕн, афтӕмӕй мӕм гыццыл сывӕллӕттау фенхъӕлмӕ кӕсынц. Эльвирӕ ӕрбацыдмӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй чи фенхъӕлмӕ кӕсы, уыдон хсӕн ис Любовь Коженевская дӕр. Сылгоймӕгтӕ 30 азы бӕрц зонгӕ сты. Раздӕр Любовь йӕ къӕхтыл лӕууыдис ӕмӕ йӕхимӕ зилынхъом уыдис. Эльвирӕйы ӕххуысӕй уый бӕрц нӕ хъуыдис. Фӕлӕ фӕстаг фондз азы сылгоймаг хуыссӕнӕй не сты. Эльвирӕ тынг разы у ӕмӕ йӕ никӕуыл баивдзӕн. Ӕрмӕст йӕ фӕлмӕн мидбылхудт дӕр бирӕ аргъ у, зӕгъы Любовь. Эльвирӕ мӕм къуыри дыууӕ хатты ӕрбацӕуы. Мӕ хӕдзар мын бафснайы, мӕ дзаумӕттӕ мын сыгъдӕгӕй дары, хостӕ ӕмӕ мын хӕринаг балхӕны. Хъуаг мӕ ницӕмӕй ныууадзы. Ныртӕккӕ Эльвирӕ ӕхсӕз адӕймагмӕ кӕсы. Иуылдӕр алыхуызон сты. Кӕмӕдӕр раст сывӕллонау бӕстондӕр цӕст дарын хъӕуы. Азтӕ сыл куыд фылдӕр цӕуы, афтӕ сӕм фӕлмӕндӕрӕй дзурын хъӕуы. Афтӕ куы нӕ кусай, уӕд ацы дӕсныйады бирӕ нӕ афӕстиат уыдзынӕ, зӕгъы сылгоймаг. Ӕрбацӕуын худгӕ йӕм, худгӕ сӕм ракӕс мӕ уыдонӕн дӕр ницы хъӕуы. Никуы нӕм уыди мӕнӕ хыл, никуы нӕм уыди мӕнӕ хъӕрӕй ныхас. Нӕ сюжеты хъайтар равзӕрст дӕсныйадыл фӕсмон кӕй нӕ кӕны, уый дызӕрдыггаг нӕу, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ цӕмӕй сриссы, иу ахӕм сусӕгдзинад нын схъӕр кодта. Арӕхдӕр фӕзилы ацӕргӕ адӕммӕ, ӕмӕ сӕ цардӕй куы ахицӕн вӕййынц, уӕд ын тынг зын вӕййы. Ӕмӕ уӕд йӕ зӕрдӕйы цы хъармдзинад ӕмӕ уарзондзинад ис, уыдон ноджы парахатдӕрӕй лӕвар кӕны, йӕ алыварс чи ис, уыдонӕн. Эльвирӕ йӕ куыст уарзы ӕмӕ йӕ нӕ ныууадздзӕн. 30 азы йӕ арм дары адӕмӕн, сахуыр сыл ис ӕмӕ сӕ ницы хӕзнатыл баивдзӕн. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Мӕнӕ цы сылгоймаджы равдыстам, уый дӕнцӕгыл ма иу хатт ӕппӕт социалон къабазы кусджытӕн зӕгъӕм бузныг ӕмӕ уӕ арм дарут, уе ххуыс кӕй хъӕуы, уыдонӕн ӕмӕ уын уыцы фарн сӕфт ма уӕд. Мах та ногӕй раздӕхтыстӕм нӕ ныхасмӕ, фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр аныхас кӕнӕм, иугӕр кусджыты кой бӕлвырддӕр кӕнын райдыдтам, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ныртӕккӕ равдисой иу цымыдисаг видео. Фӕстаг рӕстӕг апарахат социалон хызӕгтыл ӕмӕ йыл мах дисӕй амардыстӕм ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон уыди. Ныртӕккӕ нын нӕ режиссертӕ равдисдзысты Комсомольскӕйы цӕрӕг социалон кусӕг йӕ бӕрны чи ис, уыцы адӕмыл куыд зилы, куыд сыл ӕххӕссы. Ныртӕккӕ уый уынӕм нӕ телевизорты экрантыл. Ӕмӕ мӕ бафӕрсын фӕнды, ахӕм ӕрхъуыдыджын, ӕрхъуыдыджын социалон кусджытӕ бирӕ ис районты. Роксана, ӕвӕццӕгӕн ды зондзынӕ. Алкӕмӕн дӕр, алы социалон кусӕгӕн дӕр йӕхи куысты сусӕгдзинӕдтӕ ис. Нӕ мӕнӕ ай Уарзетӕйы дӕнцӕгмӕ куы бакӕсӕм, уӕд уый тынг ӕхсызгон мын у ахӕм дӕнцӕгтӕ фенын алкӕмӕн дӕр, алчидӕр бацин кодта ацы сюжетыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ бакӕсут ма, кӕмӕн ӕххуыс кӕны, уыцы адӕм дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый цымыдисаг хабар у, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ, зӕгъӕм, цӕуын нӕ фӕразынц дуканимӕ, фӕлӕ сӕ уӕддӕр фӕнды ӕмӕ афтӕ бадгӕйӕ дуканимӕ нылласта, сылгоймаг фӕцин кодта, зӕрдӕрайгӕ, стӕй йӕ сыхӕгты дӕр федта, кӕм йӕхи равдыста. Ӕмӕ сын уый ӕхсызгон у, уӕддӕр зӕронд адӕм социалон как уӕддӕр социалон цардӕй иппӕрд сты иппӕрд сты о ӕмӕ мӕнӕ ацы ахӕм дӕнцӕгтӕ сын уӕддӕр куыд ӕй зӕгъон ӕххуыс сты цӕмӕй социалон царды бынтон ма фӕиппӕрд уой ӕмӕ йӕ зӕгъӕм ацы ногдзинад апарахат кӕнӕн ис цӕмӕй иннӕ районтӕн дӕр балӕвар кӕной квадроциклтӕ ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн у уыдон зилӕнт афтӕ махӕн сымах фӕндид мӕнӕ Архонкӕйы Къардон кӕй хонынц иронау, уыдонӕн махӕн нӕ социалон кусӕгтӕ велосипедтыл фӕцӕуынц. Кӕс-ма, ма сыл цалгай азтӕ цӕуы? Нӕ социалон кусджытӕ, аустӕ ныргӕттӕ дӕр не сты. Фӕлӕ уӕддӕр велосипедтыл. Велосипедтӕй сын азилынц, ацӕуынц, ома. Дард цӕрынц, уӕддӕр стыр хъӕуы, кӕд гыццыл у, фӕлӕ мӕ велосипедтӕ сын и мӕ велосипедтӕн тынг хорз дзаума у, ой, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ Мӕнӕн дӕр цӕуы. мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Стӕй мӕнӕ Роксанӕйы загъдау, йе зӕгъӕм, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, йӕ къӕхтӕ кӕмӕн рисынц, уыдонӕн квадроциклтӕ ӕнцондӕр уыдзысты. Тынг, Велосипедыл тынг. уӕддӕр цавӕрдӕр хъару хардз кӕнын хъӕуы. Маринӕ, сымахмӕ та горӕты цӕргӕйӕ исты ногдзинӕдтӕ ис? Уӕддӕр горӕттӕм фылдӕр хӕццӕ кӕнынц ногдзинӕдтӕ, ӕрхъуыдыдзинӕдтӕм, афтӕ дарддӕр. Ну, мах управлениимӕ цы хауы уыцы вопростӕм гӕсгӕ, ну, ногдзинӕдтӕ нӕм ницы, ӕрмӕстдӕр мӕн ацы аз закъон рацыди ӕртӕ азӕй фондз авд азмӕ цы пособитӕ фидынц, уыдон ногдзинӕдтӕ сӕм бафтыди ӕмӕ йӕ адӕм цӕуынц ӕмӕ бирӕ адӕм уый тыххӕй фӕрсынц, цы ногдзинӕдтӕ сӕ бафтыди уыцы закъонмӕ, уыдоны тыххӕй. Мӕ цӕст ӕрхастон ууыл, ӕмӕ кӕд чызджытӕ иннӕтӕ арӕхдӕр ацӕргӕ адӕмыл кой кӕнӕм, уӕд ды та фылдӕр де ргом сывӕллӕттӕм здахыс. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕ зӕрдӕйӕн уыцы фарста хӕстӕгдӕр у, нӕ? Тынг у. Ӕз дӕр уарзын тынг мӕ куыст. Стӕй мӕнӕ Рита куыд загъта, мӕнӕ нӕ профессийы куыд фӕдзурынц, случайных людей нет. Ацы профессийы кӕнӕ хъӕуы кусын, мӕ дзы хъуамӕ дӕ адӕмӕн дӕ уд дӕр дӕттай. Уымӕн мӕ адӕймаг худгӕ куы ацӕуы йӕ цы фарсты тыххӕй ӕрбацыди, уый дӕр ын куы нӕ сыххӕст кӕнай, ну, закъон куы нӕ амона, уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йын уӕддӕр худгӕ куы дзурай мӕ йӕ худгӕ куы афӕндараст кӕнай, уӕддӕр тынг бузныгӕй ацӕуы ӕмӕ уӕддӕр уже зӕрдӕйӕн ӕхсызгон вӕййы. Ӕнцондзинад у. Марина, Залина, дӕу дӕр афӕрсон. Сымах центры Фылдӕр, зӕгъгӕ, ӕдзухдӕр вӕййынц ацӕргӕ адӕм. Ӕмӕ иугӕр фылдӕр горӕты ӕрдӕм раздӕхтыстӕм ӕртӕккӕ, уӕд ӕххуысы тыххӕй афарстон Маринӕйы дӕр. Ацӕргӕ адӕмы бирӕ нӕ хъӕуы, хатгай ӕрмӕстдӕр цӕстӕнгас. Фӕлӕ уӕддӕр, цӕмӕй сӕхи аирхӕфсой, истытӕ акусой, цӕхӕрадоны куыстытӕ акӕной, зӕххимӕ змӕлой, дидинджыты бӕстытӕ аразой. Сымахӕн исчи ӕххуыс кӕны, цӕмӕй ӕрмӕджытӕ уа, цӕмӕй архайой, уый тыххӕй? Центрӕн. Арӕх сӕ нӕ фӕкусын кӕнӕм, афтӕ зӕгъдзынӕн. Стӕй дӕ гыццыл сраст кӕндзынӕн, вӕййы нӕм ӕрыгон адӕм дӕр, къаддӕр, бирӕ къаддӕр, фӕлӕ Ӕрыгон уый цал азы? Инвалидность кӕй хонынц, се нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕм адӕм. Йе инвалидность куы уа адӕймагмӕ, уӕд 80 азы дӕр ыл ну вот Уымӕй раст у. Ахӕм адӕм дӕр нӕм вӕййы. Ӕмӕ Ома сӕхи куыд фӕирхӕфсынц центры? Ис нӕм культорганизатор, ӕмӕ нӕм алы бон вӕййы исты мероприятие. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, искӕй къухӕй архайын куы фӕнда, уӕд та? Ис нӕм ахӕм Къордтӕ дӕр ис, нӕ? инструмент или как сказать? Кусӕнгӕрзтӕ. Кусӕнгӕрзтӕ ис нӕм, о. Вӕййы ахӕмтӕ, чи, ну, мах сын нӕ кусын кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ Фӕлӕ зӕрдӕ йӕм фылдӕр йӕхи цы агуры? зӕрдӕ кӕмӕн фӕзӕгъы, ис нӕм кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ фӕкӕсынц, адӕймаг нӕм ис, уый йӕ куыст у, ӕмӕ рацӕуынц ӕмӕ йӕм сӕхи сӕхи аирхӕфсынц. Афтӕ Уый хорз ӕхсызгон у. Куыд мын амонынц, афтӕмӕй нӕм чидӕр телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Алло. Алло. Де зӕр хорз. Кӕйдӕр хорзӕх. Дӕхимӕ нын бацамон дӕ хорзӕхӕй, дӕ ном куыд у? Мӕ ном хуыйны Алан, мӕхӕдӕг вӕййын Мӕскуыйы, фӕлӕ сӕ тынг разы дӕн социалон кусджытӕй. Фӕнды мӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Бузныг. Сӕ куыст раст кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Стыр бузныг сын. Ӕмӕ искуы сымбӕлдтӕ сӕ куыстимӕ, ахӕм бӕлвырд дӕнцӕгтӕ зоныс? О, уӕдӕ. Мӕ, мӕ бабушкӕ у зӕронд ус, кӕцыйӕн хъӕуы ххуыс кӕнын, инвалид у, ӕмӕ йӕм сӕ хъус тынг дарынц. Стыр бузныг сын уый тыххӕй. Бузныг де рхъуыды тыххӕй, де рхъуыдыйӕ дӕр. Бузныг, кӕй ӕрбадзырдтай ӕмӕ зӕрдиаг арфӕтӕ кӕй ракодтай, уый тыххӕй. Дӕ бабу та ӕнӕниз уӕд. Мады мад у, уый фыды мад у, уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕнӕниз уӕд. Бузныг иу хатт ма. Ахӕм арфӕйы ныхӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг бонты тынг арӕх хъусдзыстут. Ӕмӕ уӕлдай зынаргъдӕр цы вӕййы, исты хъуыддаг сыххӕст кӕнын ӕви арфӕйы ныхӕстӕ фехъусын? Марина. Ну, хъуыддаг сыххӕст кӕнын дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы. Йе рдӕм адӕймаг куы рбацӕуа ӕххуысмӕ, уӕд ма йын йӕ хабар куы скӕнай, уӕд зӕрдӕйӕн, ну, дӕхи зӕрдӕйӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы. Мӕ ма ноджы уый тыххӕй дын адӕймаг бузныг куы зӕгъа ӕмӕ мидбыл худгӕ куы ацӕуа, уӕд уый уӕлдай кад у адӕймагӕн. Кад, нӕ? Уӕд махӕн нӕ куыст вообще ну, зӕй кадджын куыстыл нымайын. Ер зӕгъӕм, ды ӕрыгон куы уыдтӕ, уӕд ӕй зыдтай, ацы къабазы кусдзынӕ, уый? Никуы, ну, уже дӕс азы кусын, 13 азы ацы системӕйы. Фӕлӕ мӕ рыгонӕй нӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ цард афтӕ рацыди мӕ куыддӕр ацырдӕм фӕзылдтон ме ргоммӕ, ам райдыдтон кусын, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы куыстмӕ, ам баззадтӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, не рбадынц дыууӕ минӕвары, иу ӕрыгон чызг, иннӕ гыццыл хистӕр. Уӕ дыууӕ дӕр кӕнут социалон куыст. Ды йыл загътай, ома цард афтӕ рауади, фӕлӕ ӕрыгон фӕлтӕры та сылвасы социалон куыстмӕ. Роксана. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый алкӕмӕн адӕймагӕн йӕхи зӕрдӕ цӕуыны? Йӕхи зӕрдӕ цӕуы. Адӕймаг ам куы райдайы кусын, уӕд бирӕ зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлы. Ӕмбӕлы. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр адӕмы куы нӕ уарза, йӕ зӕрдӕйы фӕлмӕндзинад, йӕ зӕрдӕйы хъарм адӕймагӕн йӕ бон куы нӕ уа раттын, уӕд ӕм бирӕ нӕ фӕкусдзӕн. Фӕлӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг хорз у, мӕ бирӕ адӕм ис, кӕцытӕ сӕхи тынг фӕнды иннӕ адӕмӕн баххуыс кӕнын, сӕ бон у, сӕ миддуне, сӕ уды фарнӕй иннӕ адӕмӕн хайджын кӕнын. Уый сӕ бон у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕм ерын дӕр цӕудзысты, раздӕр цыдысты ӕмӕ бирӕ-бирӕ азты ма ацы, куыд ӕй зӕгъон, нӕ системӕйӕн сыхгӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ ацы системӕ цард афтӕ у, ӕмӕ алы хатт дӕр уыдзӕнис ахӕм адӕм, кӕцытӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы. Ӕмӕ алы хатт дӕр сӕ цуры лӕудзысты ахӕм адӕм, кӕцытӕ сын уыцы ххуыс кӕндзысты. Ома дӕ раст бамбӕрстон, ды ацы фӕндаг барвӕндонӕй ӕмӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ равзӕрстай? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрыгӕттӕм ме ргом хуымӕтӕджы нӕ аздӕхтон, уымӕн ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цӕттӕ кӕнынц социалон кусджыты. Куыд сӕ цӕттӕ кӕнынц, Уыцы ӕрыгон фӕсивӕдыл ӕртӕккӕ бакӕсдзыстӕм ӕрмӕгмӕ, стӕй та дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Социалон куысты кафедрӕйы студентты баййӕфтам закъӕттӕ ӕмӕ социалон куысты сусӕгдзинӕдтӕ фӕлхат кӕнгӕйӕ. Ахуырадон программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ студенттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц практикӕмӕ. Такъӕты Даниэлы ахуыр кӕны дыккӕгӕм курсы. Тынг ӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлвара куысты. Ӕмӕ нын уыдзӕни уавӕр уыцы технологитӕ царды мидӕг бафӕлварын. Уыцы аз уыдис пандемия, мӕ нын нӕ уыди ахӕм уавӕртӕ ацӕуынмӕ практикӕмӕ. Фидӕны дӕсныйадыл Даниэла бирӕ нӕ хъуыды кодта. Тынг уарзы адӕмӕн ӕххуыс кӕнын, сӕ уавӕртӕ сын ӕнцондӕр кӕнын. Скъола куы фӕцис, уӕд фидарӕй загъта, социалон кусӕг суӕвын ӕй кӕй фӕнды, уый. Иуӕндӕсӕм къласы куы уыдтӕн, стӕй дӕсӕм къласы уыдон уыди фылдӕр рӕстӕгмӕ уыдтӕн волонтер, волонтерский составы. Ӕххуыс кодтам адӕмӕн, сывӕллӕттӕн, садиктӕм ӕддӕм хастам алыхуызӕн продукттӕ, стӕй нӕ хъӕуы мидӕг уыдис ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕм хъуыди куы цы кӕмӕн цы, кӕмӕн цы, мон дӕр ахӕм кодтам. 1990 ӕртыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом кодтой социалон службӕйы кусджыты цӕттӕгӕнӕн кафедрӕ. Размӕдзыддӕр паддзахадтӕ сӕ социалон уавӕрӕй иннӕты хсӕн бӕрӕг дарынц. Уӕрӕсейы разамынд дӕр архайы нӕ бӕстӕйы социалон цард фӕхуыздӕр кӕныныл. Ацы дӕсныйад нӕ паддзахады ӕрӕджы равзӕрд. Иууылдӕр ӕй зонӕм, ивгъуыд ӕнусы кӕрон адӕм цы уавӕры уыдысты, уый. Ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыд, уыдоны фадат дзӕвгар февзӕрдӕр ис. Паддзахад хъуамӕ сӕ разы ӕрлӕууыдаид. Ныр ивгъуыдӕй хатдзӕгтӕ скодтам ӕмӕ социалон кусджыты службӕтӕ кӕнынц. Ацы дӕсныйад чи равзӕрста, уыдон та фылдӕр. Уый хорз у, афтӕмӕй паддзахады бон у фылдӕр адӕммӕ фӕкӕсын, баххуыс сын кӕнын, сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын. Бирӕтӕн та уый у сӕйрагдӕр. Цӕмӕй сӕхи иппӕрдӕй ма ӕнкъарой, уый тыххӕй. Адӕймаг социалон кусӕджы ахуырад куы райса, уӕд йӕ бон бирӕ рӕтты кусын у. Дзырдӕн зӕгъӕм, пенсион хайады, социалон ӕххуысы службӕты, рынчынтимӕ. Йӕ фидӕны фӕндӕгтӕ парахат сты, ӕмӕ алы рауагъдонӕн дӕр йӕ бон у, йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы, уый равзарын. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ рӕзы социалон куыст дӕр. Фӕзындис дзы бирӕ ног хадайтӕ ӕмӕ ног терминтӕ. Ӕмӕ студенттӕн дӕр уый сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмбарынц ӕй, цы дӕсныйад равзӕрстой, уый алкӕддӕр ахсджиаг кӕй уыдзӕн, уый. Адӕмимӕ кусыны сусӕгдзинӕдтӕ зонын никӕй бахъыгдардзысты. Афтӕ хъуыды кӕны Золойты Альбинӕ дӕр. У рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг. Фарон сфӕнд кодта социалон кусӕгыл сахуыр кӕнын ӕмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуырады ӕмӕ социалон куысты менеджменты хайады магистратурӕмӕ. Цы зонындзинӕдтӕ райстон, уыдоныл фӕсмон нӕ кӕнын. Ӕз разы дӕн абон ам кӕй ахуыр кӕнын, ууыл. Зындгонд ахуыргӕнджытимӕ. Адӕмӕн йӕ цард снывонд кӕнын алчи нӕ бафӕраздзӕн. Уый ӕрдзӕй хъуамӕ рахӕссай. Уӕвгӕ, хорз хъуыддӕгтӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Фылдӕр хатт ӕрмӕстдӕр фӕлмӕн ныхас ӕмӕ мидбылхудт, стӕй бахъуаджы сахат адӕймаджы фарсмӕ ӕрбалӕууын. Саулаты Дзерассӕ, Кодзаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Ацы сюжетты руаджы нын фадат фӕци абарын кӕстӕр кары социалон кусджыты ӕмӕ гыццыл хистӕр чи у, уыдоны. Ритӕ ӕмӕ Зӕлинӕ, мӕ ныхас, ӕвӕццӕгӕн, сымахмӕ уыдзӕн. Федтам, ӕрыгӕтты цӕттӕ кӕнынц, уый. Арӕх ӕрбацӕуынц кусынмӕ, Ритӕ? Уӕлдайдӕр районтӕм. О, уӕлдайдӕр районтӕм. Жанна, зӕгъдзынӕн ӕз афтӕ. Ӕз ацы куысты кусын дӕсмӕ ссӕдз азы. Мӕнӕ ӕстӕм майы мыл сыххӕст дӕсмӕ 20 азы. Дывӕр бӕрӕгбон дын у, О, тынг бӕрӕг. Мӕ цӕй тыххӕй зӕгъын. Куы райдыдтон кусын горӕтгӕрон районы Джызӕлы. Джызӕлы райдыдтон, мӕ Джызӕлы уыдтӕн иунӕг соцработник. Ӕгас хъӕуӕн? Ӕгас хъӕуӕн, Зыбыты иунӕг. Кӕддӕрты дзурын, уӕддӕр мын бахатыр кӕнут, фӕлӕ бирӕты хъуыди ацы ххуыс. Фӕлӕ йӕ чидӕр бирӕтӕ сӕ сӕрмӕ ныхастой, мӕнӕ куыд у ма, цӕмӕ мӕ схоной. Ӕххуыс бацагурын ӕви бацӕуыны ххуыс? Бацӕуыны ххуыс, ома мӕнӕ афтӕ куы зӕгъой, дзӕгъӕл дӕн, афтӕ куы зӕгъой, мӕнӕ аппӕрстой мӕ мыггаг, фӕлӕ йӕ куы бамбӕрстой, цы ххуыс кӕнӕм, мӕ сын цы пайда стӕм, пайда уыцы ныхасы мӕ сӕ къӕхтӕ мӕ сӕ къухтӕ ма хуыдыстӕм. Ирӕфтӕ зӕгъӕн и. Ӕртӕккӕ та йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыцы факультет чи байком кодта, уый куы рбацӕуынц ӕрыгӕттӕ мӕ куы фенынц, уӕд бирӕтӕ тынг барайынц. Ерманы практикӕ кӕм мӕ диплом фыссынмӕ, уӕд нӕм ӕрбацӕуынц ахӕм ӕрыгон сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ бирӕтӕ барайынц зӕронд устытӕм. Ӕмӕ айразмӕ иу гыццыл чызджы бафарстон студенткӕй, зӕгъын, цӕмӕ афтӕ тынг бафӕндыди дӕ? Мӕ, дам, мын бабу никуы уыди. Кӕс-ма. Ӕмӕ, дам, зӕххӕн бирӕ уарзын зӕронд устыты. Бабу, дам, мын никуы уыди, мӕ, дам, йе рзодонӕй бабуйы хъармад зонын. О. Бирӕтӕ та мӕнӕ ӕцӕгдӕр сӕ зӕрдӕ райы. Вот бахатыр кӕнут уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн сеет добро. Афтӕ зӕгъӕн. Фӕлӕ уӕддӕр кусджыты фылдӕр хай ӕрыгӕттӕ сты ӕви карджынтӕ? Кар адӕм. Ӕрыгӕттӕ уӕддӕр бирӕтӕ фӕзӕгъынц, сӕр ӕрма ахӕм, ома зӕронд усмӕ цӕуон, мӕнӕ уыцы мӕгуыртӕм кӕсон, рынчынтӕм кӕсон. Ну, ӕрыгӕтты дӕр бамбарӕн и. Фӕлӕ уӕддӕр бузныг, ӕрыгӕттӕн бузныг, кӕй цӕуынц мӕ кӕй кусынц, уый. Уый тыххӕй дӕр сын Ома, дӕумӕ гӕсгӕ, ер ахуыр фесты, фондз азы фӕахуыр кодтой, фесты, ӕрбацыдысты кусынмӕ. Уӕд уыцы фыдӕбӕттӕ ахуыры азты дзӕгъӕлы нӕ уыди? Ӕви дӕм куыд кӕсы, куы сымбӕлдысты зындзинӕдтимӕ, уӕд ӕй бамбӕрстой, афтӕ ӕнцон куыст нӕу, зӕгъгӕ? Фылдӕр уый тыххӕй? Фылдӕр уый тыххӕй дӕр ис, фӕлӕ фылдӕр уый тыххӕй дӕр и мӕ сӕ бон нӕу кӕсын рынчын адӕммӕ. Вот Уымӕн ӕмӕ афтӕ зын куыст у, зӕгъон. нӕ? О. Ерманы дохтыртӕ фӕвӕййынц бирӕтӕ. Кӕд ӕй раст нӕ барын иумӕ, фӕлӕ дохтыры куыстимӕ куы акусынц мӕ куы фенынц уыцы зындзинӕдтӕ, уӕд бирӕтӕ ныууадзынц сӕ дохтыры куыст. Зӕххӕмтӕ дӕр федтон. Ирӕ цыргӕтты дӕр афтӕ. Чи зоны, уый фӕстӕ куы фӕхистӕр уой, уӕд сӕ ӕрфӕнддзӕни уыцы куыстмӕ дӕр. Ды дӕр райдианты социалон кусӕгыл куы нӕ ахуыр кодтай, нӕ? уыдтӕн. Ӕз уыдтӕн бухгалтер. Фӕлӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕ ӕлвӕста? Мӕ зӕрдӕ уымӕн ӕлвӕста ӕмӕ хъӕуы цардтӕн, раст куы зӕгъон, уӕд Джызӕлы, Джызӕлы цӕрӕг дӕн ӕз, уым райгуырдтӕн. Ӕмӕ хо фарн бирӕ гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр мын уыди. Ӕмӕ мын-иу фӕндаггаг дард цӕуынмӕ нӕ хъуыди. Ерӕй куыд зӕгъон, мӕ куыст мӕ хъӕуы мидӕг уыди. Ӕмӕ уый тыххӕй тынгдӕр пӕты разӕй тыххӕй баззадтӕн. Стӕй мӕ уӕд хъӕу зыдтой, хъӕуы зыдтон, бауарзтой мӕ, ӕз дӕр сӕ бауарзтон. Хионы хуызӕн. О, хионы хуызӕн. Ӕртӕккӕ та нӕм и авд кусӕджы ӕрмӕст Джызӕлы. Фаг сты? Фаг сты, уал фаг сты, фӕлӕ куы нӕ уа, уӕддӕр цы райсдзыстӕм. Ӕнӕуый та стыр коллектив стӕм тынг. Хорз, Рита, гыццыл дын дӕ ныхас айсдзынӕн, уымӕн ӕмӕ та нӕм ногӕй чидӕр телефонӕй ӕрбадзырдта. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ дзурын. Алло. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма гыццыл хъӕрдӕрӕй дзур. Алло. Алло. Алло, нӕма хъусут уӕ? Нӕ дӕ хъусын. Алло. Ӕвзӕр хъуысы. Кӕд гӕнӕн ис, дӕ ном дын нӕ зонын, уӕд телевизорӕй гыццыл иу фарс ацу, кӕннод микрофонтӕ уӕд ӕвзӕр фӕхъусынц. Дӕ хорзӕхӕй. Хорз бамбӕрстон. Йемӕ нӕ хъусын. Телевизорӕй гыццыл дарддӕр ацу мӕ хъӕрдӕрӕй дзур. Мамайы чызгмӕ цӕуын нӕ фӕразын, цӕуын фӕлӕ телевизор фӕсабырдӕр кӕнон, мӕ уӕдмӕ хъусдзынӕн. Бахатыр кӕн, дӕ ныхас ӕвзӕр хъуысы, дӕ ныхас ӕвзӕр хъуысы. Кӕй дзурыс, уыдонӕй ницы райхъуыст хорз. Цалынмӕ ног бастдзинад аразӕм, уӕдмӕ уал цалдӕр минуты бакӕсӕм рекламӕмӕ, стӕй та йӕ фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Рекламӕйы агъоммӕ ныхас кодтам, ӕрыгӕтты цӕуынц социалон къабазмӕ кусынмӕ ӕви нӕ. Цӕуыннӕ, цавӕр аххосӕгтӕ ӕмӕ цӕмӕй зын у ацы куыст, ууыл та ныхас кӕнӕм нӕ уазджытимӕ. Абон нӕ уазджытӕ сты Хъараты Маринӕ, Джелыты Ритӕ, Томайты Роксанӕ ӕмӕ Джериаты Зӕлинӕ. Бузныг, иу хатт ма кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Зӕлинӕ, мӕ ныхас дӕумӕ. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай, ома ды нырма ӕрыгон чызг уыдтӕ, афтӕмӕй ӕрбацыдтӕ центрмӕ кусынмӕ. Ома ды цард сбастай социалон къабазимӕ. Ныртӕккӕ та бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ ӕмӕ иу 25 адӕймаджы алы аз дӕр рауадзы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет бӕлвырдӕй сымах дӕсныйадыл. Сымахмӕ дзы бирӕ фӕхӕццӕ вӕййы, ӕрбацӕуынц ӕрыгӕттӕ кусынмӕ? Ер мӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕн ӕмӕ кусын ацы аз уыдзӕн 20 азы. 20 азы Куыд кусын уыцы куыстмӕ. Уыцы иу бынаты, нӕ? О, о. Хицауӕй нӕ куыстон, заведующий нӕ уыдтӕн, ӕрбацыдтӕн специалистӕй, уый фӕстӕ сдӕн заведующий. О. Ӕмӕ ер никуы фӕфӕсмон кодтон, куыстмӕ уырдӕм бацыдтӕн, ууыл никуы фӕфӕсмон кодтон. Ӕртӕккӕ нӕм вӕййы арӕх студенттӕ нӕм практикӕйы ӕрбацӕуынц, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, фӕлӕ ер зӕгъон ӕмӕ нӕм бирӕ ӕрыгон кусджытӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ та цӕуылнӕ сӕ фӕнды уым кусын? Ритӕ йӕ хъуыдытӕ загъта. Ну, афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕнцон куыст нӕу. Алкӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ ӕрыгон адӕм сты куыддӕр иннӕрдӕм здӕхт. Ерӕй урсагау куыд зӕгъон, уыйас выдержка сӕм нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Уыйбӕрц нӕ фӕразынц, нӕ? О, зӕронд адӕймагмӕ хъӕуы отдельный подход бахатыр кӕнын. О, о. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ Ӕмӕ чи рбацӕуы, уыдоны цӕттӕдзинад та цавӕр вӕййы? Ритӕ ӕмӕ ды сӕмбӕлдысты семӕ, нӕ? Сымахмӕ дӕр вӕййынц, Маринӕ? Ацӕргӕ адӕм. О, нӕ, ацӕргӕ нӕ. Ахуыр чи фӕци, уыдон. Вӕййынц, вӕййынц. О, практикӕйы нӕм вӕййынц студенттӕ дӕр. Сӕ цӕттӕдзинад цавӕр вӕййы, ермӕ ёй дӕр базонын фӕнды. Уымӕн ӕмӕ социалон кусӕгмӕ медицинон зонындзинӕдтӕ хъуамӕ хъуамӕ йӕм уа, нӕ? Кӕмдӕр юридикон консультаци скӕна кӕнӕ бацагура ӕрмӕджытӕ. Куыд цӕттӕ вӕййынц дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ цы хорз цӕттӕ кӕны университет, уымӕн мӕ Ерсӕм афтӕ фарстатӕ куы дӕттай, уӕд дзӕбӕх зонынц, сӕ ахуырдзинад ӕвдисынц. Мӕ сын мӕнӕ нӕ управленийы нӕ бон цы у, уыцы куыст сын куы бабар кӕнӕм, уӕд сӕ зӕрдиаг куыст бакӕнынц ӕмӕ сын фӕстагмӕ раттӕм отзыв. Мӕ иу хатт дӕр афтӕ нӕ уыди, ӕрдзы ӕз бирӕ нӕма кусын. мӕ районы хицауӕй, фӕлӕ нӕм уыди афӕдзмӕ нӕм уыди иу 10 практиканты. Мӕ дзы иу дӕр мӕн афтӕ зӕрдӕйыл фӕхуда, ахӕм студент нӕ уыди. Мӕ зӕрдӕ сӕ райы. Уый хорз у. Мӕ та ногӕй Зӕлинӕйы афӕрсон. Маринӕ йӕ хъуыдытӕ загъта, дӕумӕ гӕсгӕ та цӕуынӕ разы кӕнынц? Цавӕр зындзинӕдтӕй тӕрсынц? Чи зоны, тӕрсгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, нӕ зон, фӕлӕ Сӕ хъаруйы бӕрц нӕ разыны, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, о. Стӕй мамӕмӕ гӕсгӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр нӕу ӕндӕр адӕймаджы зындзинӕдтӕм кӕсын. Уый хъуамӕ иу гыццыл зӕрдӕ куыд лӕмӕгъ уа, афтӕ фидардӕр хъуамӕ уа, зындзинӕдтӕн фӕразын. Стӕй алы адӕймаг йӕхи царды уавӕртӕм гӕсгӕ цӕры, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрыгонӕй ӕрыгон адӕмы куы дзурӕм, нӕ, уӕд йӕ царды мидӕг зындзинад чи федта, зӕгъӕм, йӕ бабумӕ чи касти, кӕнӕ йӕ бинонтӕм инвалид чи уыдис, нӕ, уыдон фӕразондӕр сты, мӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрыгон адӕймаг куы фена ахӕм тӕригъӕддаг рынчыны, ӕмӕ уымӕй размӕ нӕ федта ахӕм рынчыны, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ йӕ нӕ сфӕраздзӕн. Алкӕй бон дӕр нӕ уый сфӕразын, ӕмӕ уый дӕр бамбарӕн ис. Кӕд миййаг рӕдийын, фӕлӕ ма мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕрдӕбон ӕрыгон инвалидты кой не скодтай, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕм, рынчын фӕсивӕд, се мгӕрттимӕ куы ныхас кӕной, сын цымыдисагдӕр уыдзӕн. Ӕмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ базонын фӕндыди, ӕрыгӕттӕ куы рбацӕуиккой сымах къабазмӕ кусынмӕ фылдӕр ӕмӕ арӕхдӕр, уӕд, хъыгагӕн, ныртӕккӕ рынчын фӕсивӕд бирӕ и. Хъыгагӕн, афтӕ рауад. Уӕд ӕмгӕрттимӕ ӕнцондӕр у, цымыдисагдӕр у. Нӕ, Азалина? О, ӕвӕццӕгӕн, о. Мӕ ас адӕм дӕр тынг уарзынц, куы нӕм ӕрбацӕуынц ӕрыгон студенттӕ, уӕд тынг уарзынц семӕ аныхас кӕнын. Мӕ сын бирӕ цымыдисаг историтӕ радзурынц, йе сын сӕ царды кой кӕнын райдайынц ӕмӕ студенттӕн дӕр тынг... Сӕ дыууӕйӕн дӕр пайда разыны, нӕ? О, цымыдисӕй сӕм фӕхъусынц. Мӕ куы рбацӕуынц, уӕд фӕзӕгъынц, уыйас цыдӕр хорз хъуыддӕгтӕ нын радзырдтой, цӕуылдӕрты нӕ сахуыр кодтой. О. Ирон хъусын ӕмӕ афтӕ рауайы, раст цыма хорз ирон бинонты хуызӕн. Хистӕртӕ дӕр дзы ис, кӕстӕртӕ дӕр дзы ис, ӕмӕ иуылдӕр ӕнгомӕй лымӕнӕй цӕрынц. Мӕ ерыс афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ бирӕтӕ хонынц сӕ дыккаг хӕдзар. Ай у мӕнӕн мӕ дыккаг хӕдзар фӕзӕгъынц. Афтӕ дӕр нӕм уыди, йӕ фыды нӕм ӕрбакодта, ома йе рбинонтӕ кӕмӕн и, ахӕмтӕ дӕр нӕм вӕййы. Ӕмӕ нӕм ӕрбакодта йӕ фыды мӕ дыууӕ боны бадти афтӕ, ерӕй кӕдӕм ӕрбацыдтӕн, клетка, афтӕ дӕр ма нӕ схуыдта, тюрьма, клетка, афтӕ. Стӕй уӕд уже цӕуын куы райдыдта, раст мӕнӕ иу ӕртӕ-цыппар боны куы рбацыд, Уӕд йӕ чызг куыд загъта, афтӕ уже, дам, он тӕхгӕ кӕны йӕхӕдӕг, мӕ чызджытӕм цӕуын, зӕгъгӕ, дам. Мӕ йӕ чызг ӕрбацыд, мӕ, дам, цы, дам, ын бакуыстат мӕ фыд, мӕ фыдӕн. Йӕ дзыппы нын иу къафет дӕр бахаста. Нӕ мын зӕгъын, раст бинонты хуызӕн. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, Роксана, уыцы стыр бинонтӕ цӕйас рауадысты? Уымӕн ӕмӕ ис кусджыты ӕрыгон фӕлтӕр, ис гыццыл карджындӕр чи у, Ис, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕй хистӕр чи у, ахӕм кусджытӕ дӕр. Ӕрдӕбон дӕр федтам хъӕуы цӕрджыты. Цалӕй стут, цал бинойнаджы? Ирыстонӕй ӕдӕппӕты нӕ системӕйы кусы ӕртӕ минӕй фылдӕр адӕм. Уыдонӕй социалон кусджытӕ мӕнӕ адӕммӕ чи цӕуы, хӕдзӕрттӕ мӕнӕ ӕххуыс чи кӕны, уыдон сты 800-йы бӕрц. Уый республикӕйы? О, нӕ республикӕйы ӕдӕппӕтӕй. Роксана, бахатыр кӕн, дӕ ныхас дын гыццыл айсон, уымӕн ӕмӕ та нӕм ис дзӕнгӕрӕг. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд арфӕйы ныхӕстӕ сты. Табуафси, алло. Алло. Дӕ бон хорз. Хорз, Жанна. Хъусӕн дӕм. Хъусыс мӕ, Жанна, мӕ ном Аня хуыйны. Жанна. Дӕ ном куыд у, схъӕр-ма нын ӕй кӕн. Аня, Аня. Валя, тынг ӕхсызгон мын у. Аня, Аня. Аня. Цы зӕгъинаг дӕ? Анна Макуна. Бирӕ стут, ведущийтӕ, фӕлӕ дзы дӕуӕн уӕддӕр аргъ нӕй. Адӕм зӕгъын, ды дӕ ӕцӕг, ӕцӕг ирон сылгоймаг, ӕцӕг ирон ӕгъдау, ирон ӕфсарм, ирон цӕттӕ чи домы. Тынг уарзон дӕ адӕмӕн. Дӕ разы дӕ хуры Джериаты Зӕринӕ, уый дӕр дӕ хуызӕн зонын. Точно дӕхи хуызӕн у, уый дӕр ӕцӕг адӕймаг. Бузныг, стыр бузныг. Алы ран дӕр. Стыр, ну, гыццыл ма ныфсӕрмытӕ кодтай. Бузныг дын, де рхъуыды бирӕ. Кӕд миййаг нӕ уазджытӕн дӕр дӕ зӕрдӕ исты зӕгъы? Мӕнӕ Зӕринӕйы зонын Джериаты, тынг гыццылӕрын мӕ зоны. Ӕмӕ уый дӕр ӕцӕг ирон чызг, ирон мадмӕ, ирон ӕгъдау, ирон ӕфсарм. Зӕлинӕ дӕр мӕнӕ бады, мидбылты худы, ӕвӕццӕгӕн дӕ базыдта, ӕмӕ дын стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзырдтай. Нӕ, Махмулет нӕ, нӕ мӕ зоны. Аняты фылдӕр фӕлӕ тынг хорз. Куыд мад, куыд кусӕг, хъусынӕй адӕмӕй. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбадзырдтай. Бузныг, де рхъуыды бирӕ уыд. Дзӕбӕх у. Мамӕ дӕр дзы хорз ныхӕстӕ рхауди. Бузныг зӕрдиагӕй. Мах дӕр нӕ уазджытимӕ иумӕ архайӕм ууыл, цӕмӕй нӕ ныхас иннӕтӕм хъара, цӕмӕй нӕм чи кӕсы, уыдон мидбылты бахудой, цӕмӕй сӕ сӕ зындзинӕдтӕ ферох уой. Ӕмӕ ныр цы ныхас кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, телеуынынады кусджыты дӕр схонӕн ис гыццыл социалон кусджыты, уымӕн ӕмӕ мах дӕр сымах хуызӕн архайӕм, цӕмӕй иннӕтӕн ӕхсызгондзинад хӕссӕм ӕмӕ сын сӕ удтӕ гыццыл фенцондӕр ӕмӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнӕм. Роксана, дзырдтай де стыр бинонты тыххӕй. Цы къабазы кусут уым? Ӕдӕппӕтӕй стут районты адӕммӕ чи цӕуы, уыдон ассӕдӕйы бӕрц, нӕ? О, ассӕдӕйы бӕрц. Ӕппӕт нӕ системӕйы кусынц 3000 адӕймаджы. 3000 адӕймагӕй фылдӕр, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бинонтӕ фылдӕрӕй фылдӕр куыд кӕной, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, нӕ системӕйӕн абон бӕрӕгбон у ӕмӕ цин кӕнӕм, адӕмы мӕнӕ фехъуыстам, адӕмӕн Адӕм ӕхсызгон ныхӕстӕ дзурынц, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр уӕгъды не сты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр хорздзинадӕй хайджын куыд уӕм, ӕнӕниздзинадӕй, фӕрнӕйдзаг куыд уӕм не ппӕт дӕр, уыцы амонд нӕ уӕд. Ӕмӕ ма дӕ уӕд афӕрсон, иугӕр дӕ фӕнды, цӕмӕй бинонтӕ стырдӕр кӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн социалон цардыл ныхас кӕнӕм, хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын. Ныртӕккӕ уӕхи социалон кусджытӕ истӕмӕй хъуаг ӕййафынц? Истӕмӕй сӕм фӕкӕсын хъӕуид? Афтӕ лӕмбынӕг уыцы фарстыл дзуапп нӕ ратдзынӕн, фӕлӕ кӕд социалон кусӕгмӕ, стӕй не ппӕтмӕ дӕр исты зындзинӕдтӕ нӕ куысты мидӕг февзӕрынц, уӕд нӕ хицау чи у, нӕ начальниктӕ, уыдон, нӕ директортӕ, мах, ну, сӕ хъус ӕрдарынц, се ппӕт дӕр нӕ уагдӕтты хицауад сӕ хъус ӕрдарынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фарстатӕ алыг вӕййынц. Бирӕ, бирӕ зындзинӕдтӕ нӕ бавзарынц. Цыдӕриддӕр зындзинӕдтӕ ис куысты мидӕг, уыдон алыг вӕййынц. Цӕмӕ гӕсгӕ ма фӕрсын, ныртӕккӕ нырыккон технологитӕ афтӕ сты, ӕмӕ цард тынг тагъд згъоры размӕ. Ӕмӕ кӕд раздӕр велосипедтыл цыдысты кӕнӕ фистӕгӕй, уӕд ныр квадроциклтыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ома, нырыккон технологитӕй дӕр пайда кӕнӕн ис. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй куы загътон, не рзӕгъӕм исты хӕдтулгӕтӕ, ӕнцондӕргӕнӕн фӕрӕзтӕ кӕд ӕрбайсӕн ис, уӕд сымах ууыл хъуыды кӕнут? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕм мӕнӕ комплексный центрты ис ахӕм транспорт, кӕцытӕ мӕнӕ Ритӕ хуыздӕр радзурдзӕнис нӕ уыцы фарстыл, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц адӕмы поликлиникӕтӕм ласынц, уым сын диспансеризаци кӕй, кӕй, кӕй хонынц, ахӕм мадзӕлттӕ скӕнынц, саразынц. Ис нӕм ис, бахатыр кӕд разӕй фӕуыныс. Ис нӕм ахӕм хӕдтулӕг машинӕтӕ дӕр нӕм и, кӕдоны ис сбадӕн инвалиды дӕр, рынчын адӕймаджы. Мӕ сын скӕнӕм районы, гъер мах хауӕм пригородный район, горӕтгӕрон район хауы Октябрьскимӕ. Мӕ сӕ уырдӕм, зӕгъӕм, абон Джызӕлы хъӕуы цалдӕр адӕймаджы фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ куыд зӕгъы, диспансеризаци ацӕуой. Машинӕ нӕм ӕрбацӕуы, ӕрбаласӕм сӕ, алы дохтыр дӕр ӕй фены, цыдӕр уынаффӕтӕ сын бакӕнынц, сӕ низты кой дӕр ракӕнынц, цӕстӕй райдай мӕ къахӕй фӕу, куыд фӕзӕгъынц, уыцы дохтыртӕ сӕ фенынц, мӕ сӕ фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттыл дзӕбӕхӕй сымбӕлын кӕны. Ис нӕм ахӕм машинӕтӕ. Стӕй та иу бон та нын саккаг кӕны, ну, ӕнӕ дохтырты ххуысӕй уый кӕнӕн нӕй, уыдон дӕр нӕм тынг фӕкӕсынц, поликлиникӕ, районный поликлиникӕ. Абон Джызӕлы хъӕу, райсом Саниба, иннӕ бон, о, афтӕ, хъӕуӕй хъӕу се ппӕты сӕ бон нӕ бауыдзӕн, уымӕн ӕмӕ. Адӕм бирӕ сты. Бирӕ сты. Ӕмӕ кӕд сымах уӕхӕдӕг ласут, уӕд ис сӕрмагонд центр, сымахмӕ та уӕ ацӕргӕ адӕммӕ чи кӕсы, се нӕниздзинад сын чи бӕрӕг кӕны, уӕ центры ис ахӕм специалисттӕ, дохтыртӕ? Да, махмӕ ис отделение, медицинский хайад, ӕмӕ уым кусынц дохтыртӕ. Нӕ адӕм куы рбацӕуынц, уӕд райсомӕй сихормӕ фӕкӕнынц процедурӕтӕ. О. Афтӕ дӕр ма дзы ис, нӕ? Ома, сымах центр у афтӕ гыццыл санаторийы хуызы дӕр схонӕн ис, нӕ? О, хӕстӕг санаторимӕ хӕстӕг. О, фӕлӕ горӕты хыгъды. Иуӕй-иутӕ фенхъӕлынц ма рынчындон, ӕрбацӕудзысты ӕмӕ сӕ схорз кӕндзыстӕм. Нӕ, санаторийы хуыз. Сӕ цӕст сӕм дарынц. Иугӕр та ӕнӕниздзинады коймӕ рахызтыстӕм, уӕд Маринӕ зонын ӕй, дӕхӕдӕг дӕр ӕй схъӕр кодтай, дӕуӕн дӕ зӕрдӕ фылдӕр сывӕллӕттыл риссы. Нӕ, сымах та куыд ӕххуыс кӕнут ахӕм сывӕллӕттӕн? Искӕмӕн баххуыс кӕнут машинӕйыл ацӕуынмӕ, ӕрбаласынмӕ, дардмӕ ацӕуынмӕ искӕмӕн? Ну, мах управленийы ахӕм фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй афтӕ ххуыс кӕнӕм, фӕлӕ нӕм куы ӕрбацӕуынц, уӕд мах районы дӕр ис комплексный центр, мӕ уыдонимӕ баныхас кӕнӕм, цӕмӕй сӕм фӕкӕсой, мӕ уӕд уырдӕм бацӕуынц, мӕ уыдон сӕм фӕкӕсынц. Кӕсынц. Мӕ зӕрдыл ма цы рӕфтыд, мӕнӕ Зӕлинӕ дӕр уыцы хъуыдымӕ бафтыдта. Кӕцы бӕстӕйы уыди, уыимӕ ферох и кӕнӕ Канадӕйы, кӕнӕ ӕндӕр цыдӕр. Уым баиу кодтой сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕмы хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕртӕ иумӕ ӕрыгӕтты кой куыд кодтам, афтӕ нӕ, иумӕ куы уой, уӕд сӕ кӕрӕдзийӕн ныххуыс сты. Хистӕр кӕстӕрыл ауддзӕн ӕмӕ дзы йӕ низтӕ дӕр рох кӕнынц. Кӕстӕр та хистӕрмӕ кӕсы ӕмӕ уый хуызӕн ныфсджын, стыр тыхджын уӕвынмӕ хъавы. Дӕумӕ уыцы хъуыды хорз кӕсы ӕви нӕ? Уымӕн ӕмӕ махмӕ дӕр ис ацӕргӕ адӕмы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕ. Ну, цыфӕнды практикӕ дӕр хъуамӕ афӕлварай дӕхи зӕххыл дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Мӕ бамбарай, кӕд дзы хорздзинад цӕуы уыцы практикӕйӕ, уӕд ӕй хъуамӕ уже дӕхи, дӕхи зӕххыл ныффидар кӕнай. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз у, уымӕн ӕмӕ зӕронд адӕймаг дӕр куы зона, мӕнӕ кӕйдӕр хъӕуы, уӕд йӕ царды бонтӕ дӕр хъӕлдзӕгдӕр ӕрвитдзӕн, стӕй хъӕлдзӕгдӕр сӕрвитдзӕни. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй ма уӕлдай ӕргом здахыс сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕм дӕр. Уыдон исты хъуаг вӕййынц. Ӕмбарын ӕй, ныртӕккӕ сидзӕртӕм фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр ӕнаипп хъуыддаг нӕ вӕййы, нӕ? Мӕнӕ ацы пособитӕ кӕй фидӕм, уый тыххӕй ну, паддзахад мӕнмӕ гӕсгӕ йе ргом уый тыххӕй разылдта сывӕллӕтты ныййарджыты рдӕм, уый тыххӕй мӕ цӕмӕй сӕ царды фадӕттӕ фенцондӕр уой, уыдонӕн дӕр уый тыххӕй. Ӕмӕ ну, дзӕвгар сын фидынц мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ. Ныртӕккӕ цас у сывӕллонӕн фиддоны бӕрц? Ер алы бинонтӕ дӕр алыхуызон ер ӕртӕ сывӕллоны кӕмимӕ фылдӕр, уым фӕйнӕ дӕсгай минтӕ исынц пособитӕ алы сывӕллонӕн дӕр. Фыццаг сывӕллонӕн дӕр дӕсгай минтӕ ӕмӕ ма ноджы мӕнӕ фаронӕй Уый алы мӕй дӕр? Алы мӕй дӕр у дӕсгай минтӕ. Ер фарон ӕртазӕй авд азмӕ дӕр ма пособитӕ радтой. Ӕмӕ фарон уыдысты фӕндзгай минтӕ, ацы аз ивддзинад баййӕфтой. Мӕ уже алы бинонтӕн дӕр йӕ царды уавӕрмӕ гӕсгӕ авд минӕй дӕсгай минтӕм. Уый хорз хъуыддаг у. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон фиддонты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, арӕхдӕр уыцы фарста хъуысы, нӕ? Ома, сывӕллоны схъомыл кӕнын алчидӕр уӕ ныййарӕг у, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй хуыздӕр зоны, сывӕллон схъомыл кӕнынмӕ йӕ къӕхтыл слӕууын кӕнын, уый бирӕ хӕрдзтӕ хъӕуы. Ӕмӕ паддзахадӕй адӕймаг исты ххуыс куы иса, уӕд уый дзӕвгар ӕнцондӕр у. Стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй рӕстӕг куыд атахти, уый не ппӕт дӕр ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтам. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ хӕрзцыбырӕй иу арфӕ ныхас, иу ныхасӕй арфӕтӕ уӕм кусджытӕн. Маринӕ. Иуылдӕр уӕ бинонтӕ нӕниздзинад, нӕниз куыд уой, ныртӕккӕ уӕлдайдӕр та ацы уӕззау заманы рӕстӕг. Зӕлинӕ. Абон бӕрӕгбон у, ӕмӕ мӕ фӕнды ме мкусджытӕн раарфӕ кӕнын, цӕмӕй дарддӕр рӕсугъдӕй, ӕнӕнизӕй, хъӕлдзӕгӕй сӕ куыст кӕной дарддӕр. Роксана. Иу арфӕ ракодтон, ӕмӕ ма ноджы раарфӕ кӕндзӕн, цӕгӕйдӕр абоны бон ӕнӕнизӕй, амондджынӕй кӕрӕдзи уарзгӕ куыд цӕрӕм, абон адӕмӕн ӕххуысхъом куыд уӕм, ӕмӕ нӕхӕдӕг ӕххуысхъуаг куыд никуы уӕм, уыцы арфӕ нӕ уӕд не ппӕты дӕр. Бузныг, Рита. Ӕппӕты разӕй мӕ зӕгъын хъӕуы бузныг уын сымахӕн, кӕй нӕ рхъуыды кодтат, стӕй нын кӕй саккаг кодтат мӕнӕ афтӕ адӕмы рӕгъмӕ адӕмимӕ ныхас кӕнын, уый стыр кад у. Стӕй мӕ зӕгъын хъӕуы, ацы куыстмӕ мӕн ӕрдӕбон загъта ӕрыгӕттӕ, куы нӕ йӕ уарзай, уӕд дзы ничи ӕрбацӕудзӕн. Мӕ тынг бузныг зӕгъын нӕ министерствойӕн, нӕ уӕлдӕр хицауадӕн, тынг раздӕхтой се ргом ас адӕммӕ, сывӕллӕттӕм. Акӕс-ма, ӕртӕккӕ сын цас ӕххуыс и, ӕртӕ сывӕллоны кӕмӕн и, иу сывӕллоны кӕмӕн и, уӕдӕ рынчындӕттӕм дӕр. Мӕ мӕ зӕгъын хъӕуы бузныг не ппӕт системӕйӕн дӕр. Социалон кусӕгӕй райдай, мӕнӕ министрӕй фӕуы. Стыр арфӕ сын кӕнӕн, бирӕ азты ма куыд фӕкусой сӕ бынӕтты, адӕмы хорзӕх цӕуӕд ӕппӕты разӕй. Махӕн нӕ куыст у адӕмӕн, мӕнӕ адӕмы хорзӕх уӕд, гъемӕ нын адӕм арфӕ куыд кӕной, уыцы арфӕ нӕ уӕд. Бузныг. Ӕз уӕ ныхӕстыл ӕппындӕр ницыуал бафтаудзынӕн, ӕрмӕстдӕр ма зӕгъдзынӕн бузныг сымахӕн уе ппӕтӕн дӕр ӕмӕ уе мкусджытӕн. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй нӕ рхъуыды кодтат, кӕй нӕ сбуц кодтат. Ацы бӕрӕгбон алы аз дӕр вӕййы, ӕмӕ бузныг, кӕй нӕ хъуыды кӕнут, уый тыххӕй. Бузныг. Мӕ зӕрдыл ма хӕрзцыбырӕй ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууыд иу рынчын адӕймаджы арфӕ. Ӕвӕццӕгӕн, куы ратыхсти, уӕд йӕ фыртыхстӕй афтӕ загъта, тӕхуды ма адӕм рынчын куы нал кӕниккой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм арфӕ. Тӕхуды ӕмӕ Ирыстоны рынчын куы нал уаид, адӕм рынчын куы нӕ кӕниккой, сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕд иууылдӕр ӕнӕнизӕй куыд гуырой ӕмӕ куыд рӕзой. Зӕрӕдтӕ та зӕронд кӕной, фӕлӕ рынчын ма кӕной. Ӕмӕ сӕм ӕрмӕстдӕр афтӕ ныхас фӕдыл куыд цӕуӕм, семӕ абадынмӕ, зӕрдиаг ныхӕстӕм байхъусынмӕ. Не ппӕты дӕр Йосы амонд куы уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстон дӕр амондджын кӕндзӕн. Сымахӕн та бузныг, адӕмӕн кӕй лӕггад кӕнут, ӕнӕвгъауӕй ӕмӕ сын уӕ зӕрдӕты хъарм кӕй лӕвар кӕнут, уый тыххӕй. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр, стыр бузныг. Чи нӕм каст, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр зӕгъын хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм иннӕ дыццӕджы.